ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas, anapauluan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ti kuku dito'y balay da Sir Jerry kan Mamfele. Bakit sufing alastog? Apay nga adda ka dito'y lastog abakal. Sika ti pagdamdamagak lastog abakal. Ayawan bibiyang mo na adda ak dito'y. Sika, anya ti kukuam dito'y. Ala, agawid kan, awan karbangam nga umadak dito'y. Ad-adda nga awan karbangam nga umadak dito'y. Iso anasay saya at no agawid kan. Ay. Apay ka di nga gapapa kayo? Awan ka di babay niyo? Ada kayo dito parangan ti balay dagiti amo tayo? Amo tayaw? Wayne, amo tayo. Wanya, diyon kaya tiyag trabaho? Sapay nagdakil ti swildo dito. Nang runa kat sana naimot dasar kan, ma'am. No siyak, akad kayat ka. Siyak ti mo na. Iso asyak tagbatay. Day taasufeng ti pumanaw. Na, naglastog kan. Asino ka kumaamang ibaga a pumanawak? Awan ti pumanaw kada kayaw. Binilindak dasar kan, ma'am. Asya kun ti makam mo kada kayo dito'y balayda. Mala, intayon, tamang rugi kayo ngagtrabaho. Anya nga iti trabaho o lakay salday. Aglaba kayo adwa. Ngamin, nagadaw ti lalabaan yaw. Sige, aglaba kayo. Nagado ta lalabaan yaw. Kortina, ulays, ap-ap ti tugaw, kanda dumapay. Hay! Nagado ti babalin ko akadwa nga aglaba. Ngam apay aday talastog pay abakal. Sika ati lastog, bro ha? Agulimag kayo. Intun kuen. Armin kayo adwa. Anya? Agang angawak lang. Ang mga nuko nayo a seryoso ak. Never. Na. Malakit din. Mangrugi kayo nga aglaba. Lakay salday. Agdalusak laangan dita balay da Mamfile. Sana mabalain. Aglaba kayo adwa. Kasta ti aramidan nyo itangal daw. Amangan no jak mayulo ti aglaba. Tadyak magustuhan day takadwa. Naad-adan kanyak Aglaba kayo kitdain. Di oray saan kayo nga agsarsarita no isaw. Tinapatag, aglaba kayo. Kat kabayatan ti panaglabayaw, agam amiris kayon. Anya kumangay ti amirisag. Ni bakit suping alastog ati agamirais. Dayto iti amirisan nyo adwa. Denggan nyo No ipulang yon ti biyag yaw dito'y rabaw ti daga. Sa dino nga ta ti pagturungan nyo, Iti nga ta ayan ni Satanas, wenno iti ayan ni Apo Dios. Tasyak, pinanunot kunday ta. Tauray sutilak no daduma, ang nasaya at ti panag puspusok. Awan ti kagura ka tao. Amok ti mamakawan iti nakabasol kanya. Kan amok ti agkid daw kini Apo Dios iti pamakawan. No, nagbasula. Anya? Iso akabayatan ti panaglabayaw, agamiris kayo. Amirisen nyo na imbag, ti imbaga. Dayjay ni Sufeng. Ag isamsampayan kadagiti linaban. Ay, saan amaikat iti panunot ko tinasao itay nila kay Salde. No sa dino ti pagturunga. No ijay nga taayan ni Satanas. Wano ijay ayan ni Apo Dios. Ay, jak lakit di kayat ijay ayan ni Satanas. Ay, wan kayam. Malagip ko tinabasak idirabe. At ti ayat, ipaay na ti talinaay iti puso kan panunot. Katigura, ipaay na tiriribok iti panunot. At Sufeng, anya nga tanga agpaiso no agkapyatan. Anya? Siyak ka di ti kasasaom. Wun, sikat ikasasao.
Anya nga ta, no agkapyatan. Ha? Naamiris ko itay laeng. Akasla naragragsak nga agpaysaw no agkapyatan. Anya? Iso apadasan taman nga agpayso ti agkapya. Agpinakawantan, Sufeng. Ay, makabandog ti aglaba. Aginanataman pa'y, Sufeng. Nakalabata mo ten. Day tantulaangan agakas ti aramiden ta inton mamagaanda. Ay, nasayaat mo ta adda damam feli apakilabaan ta. Tapno adda sarili ta kwarta. Isumot. Nay, nakatugaw kayo matado ha. Agsasalita kayo. Wan mo. Apay, nagkapya kayo? Tadi kayo matagapapan? Wan, nagkapya kamain. Nagbiitan? Nagkapya kayo adagaws? Kasano na pasamak na ita? Kuna ni Marta, ngagkapya kami kanon. Tapno adda talina ay iti panunot kan puso may. Ay kat mayat Aguray kayo. Damagan kayo man. Anya ka di ayat ipagapapaan yaw. Nagginuraan yaw. Nalastog ngamin ti panagkitak kan ni Marta. Iso akanayon ko akasuron. Kasla kanayon nakapasikatan. Uray si ka, Sufeng. Naglastog ti panagkitaken ka. Akas kalabak nang. Iso amasursurunak no kasta makikita ka. Kasta gayam tiga po na. Wan, salday. Hingam idi ko na ni Marta nga agkapya kami kano. Di wan ko nakmeten Tapod nomat ngamin nga awan talina ay ti puso. Kat ita, kaslaada na parot asiit iti kaunggak. Uray siya. Kaslaad na parot asiit iti kaunggak. Kat ita, nabang ara na kaun. Gaputa nagpinakawan kamay. Maragsakan kami nga agasawa. Gapo itinakita mi kada kayo adwa. Nana Marta, ken Nana Sufeng. Nagkapya kayo gaya man. Napintas adang magdayta. Wan, Ma'am Feli. Nasayat launay. Iso nga ita, ad-ad damanan akayat mi nga ituloy yo ti agtrabaho dito'y balay mi. Noon niya ladita na trabaho, ti aramiden nyo dito'y. Aglaba, agdalos, ken aminan. Da kayon adwa ti makaammo. Ay agyaman kami no kasta, Ma'am, Sir. Maragsakan kami para kada kayo adwa. Malagip ko jay inted mo kanyak amagasen, Sir Jerry. Mhm. Binasbasak day jay. Kadyak malipatan. Day tatimay saan ng lukat itinakulaapan a panunot kaw. Iso asya kunti masidag kin ni Sufeng. Tapno agkapya kami. Maragsakan ak iti daytang imbagam, Nana. Ala, ituloy yo ti agbalbaliw. Ituloy yo ti panagkapyayo. Tapno natalinaay ti biyagyo. Kasta ti kayat ti Diyos. Tinatalinaay ko matibiyag tayo, gaputaawan kagura tayo. Imayak dito'y kalapaw mo, ta kumustaan ka, ampong. Ang mga nudi kamot makaluto iti kanam, gapo iti trabahong iti talon mo. Gimatang akon iti naluto asidaang, tadanggayan ka amangan. Kaslada madlaw ko Ngaan niya, Nagbalbaliw ka kadain? Tasaan ka matan nga agong unget? Maikawa aksa tapno amom, nagkapya kamin kin ni Sufeng. Friend kami itan. Ha? Agpaiso kaday, Marta. Wen ampong. Friend kami kin ni Abalayan Sufeng. Sigurado ka, Marta? Nagkapya kayon kan ni Abalayan Sufeng? Wen lakay. Isungarod nga imayak dito'y kalapaw mo dito'y talon. Ta ipakaamukan ka. Di nasaya at launay. Ala, tangay pangaldawan. Agsango tamangan. Gimatangak itimakan ijay kantina ni Layla. Naimas asidaan ti ginatangkap. Ala nasaya at launay.
agsango taman kit di amangan. Ngamen, nabayag adita nagsango amangan. Ay, katun bakit? Tulungan ka na mangisagana iti plataw. Day, Marta. Nakaisem ka ba't nagkarkaray dito'y paraangan da Ma'am Feli? Una, Kasta Agminarin ti basit apintas di tarupa, Marta. na, basit apintas. Mang sutil ka man ngatan lakay salde. Ang angawan ka kadilaeng. Di naksingaan iti pa nagtrabaho lakay salday. Ay, wait. Sige nga raw. Panawan kan ditaw, ita mapanak ija ayan ni Sofeng. Wan, ingkalaang, aday jay salas, agpumpunas iti tugaw. Maragsa ka na, kaputasan kayo akas iti sigod, nanang. Makita kung ti isam di tarupa yo. Huwag nga raw, anak ka. Naragsakak maut para kan kuana. Kamaudyanan na. Imisem matlaangan ti inam. Saanin na nakamirogrog akanayaw na. Wan, sa bali akitan. Kan nagkapya kamin kin ni Sufing. Dayta tinang palagan itiriknak. Nagsaya atan, nanang? Kahit, anya nga iti mapaliiw mo iti bagim, bakit? Adda ka di, talinaay di tapuso kan panunot mau? Wan limag antiriknak. Nakalaglagan lakay. Ala, bakit? Tapno ka na yun ang natalinaay ti panunot kan riknam. Ituloy mo ti makikapya kan ni abalayan Sofeng. Oh, agmerienda tapay, Marta. Indagasako nila kay Salde iti meriendaan na. Una, Sufeng, napanunot ko ti mangangay iti basitla ang aparambak ijay balay. Kat siyempre, umay kayo kin ni Alfred. Apay, kasangay mo? Saan? Ngam kayat kong agsasango tayo amangan. Kastanda ti panagkapyata. Ha? Aywan Sige, ibagak ka ni Alfred ta tumulong kami iti gastos. Saanen? Da kami latan ti aggastos. Ay saan man, tumulong kami ka ni Alfred. Kat nasaya at launay ta napanunot mo dayta. Tapno maipakita ta kadagiti kakaruba ang nagkapyatan. Wen Feli, nasken a dumaraay tanto iti dayta apasken da na Marta ken na Sufing. Tumulong tayo ti gastos. Kastanda ti kinaragsakta. Gapo ta nagkapyadan. Sige lang ay, no day tati ko nam. Agyaman kami no kasta, ma'am, sir. Agyaman kami unay, sir, ma'am. Sige, da kami ti makaamu iti lechon. Ha? Lechon? Wen nana. Ay na. Maragsakan nak, sir. Agyaman kami unay. Pagyamanan mi unay, sir, ma'am. Makaamu akmaten iti salad ken cake. Nay, bimasitan ti kurit-rit di tarupa, Marta. Pimintas ka mo't basit. Anya? Amom no abay. Ngamen, nakaisam ka itan. Aya. Oo, makitam. Pimintas ka, Marta. Kaputa nagkatawa ka. Ay nalakay salday. Mangrugi ka man na namang sutel. Ay, saan man? Ibagbagak lang ti puno, Marta. Malakit din. No di ka pa'y nangan. Ingka sumango iti lamisaan. Tamangan ka matag. Kita ang dananang ko kananang mo. Nagsangudan ijay lamisaan. Naragsak da. Itay pa'y amoy buya at ida, Alfred. Kasla imposible ti panagkapyada. Awan imposible iti dayta abana, Viola. Agpadadaan nagpakumbaba iti tunggal maysa. Iswa dayta, naragsak daytan. Buwan nga rod lakay. Naragsak dan adwa. Makita ti ragsak iti rupa da. Itatanalpasan ti pasken. Kayat mi ken ni Viola nga agsasarita tayo. Kaya't mi ti agyaman kada kayo, nanang.
Kananang Marta, gapo iti panagkapyayo, kat sapay la kumatag tultulo yan dayta. Mas naragragsak ti pamilya tayaw, nuawan ti apa. Wen, ikarik. Saan kun agurguraan ni Sufeng? Tanalawlawaganan ti panunot ka. Uray siyak, saan kumuten agurguraan ni Marta? Ngamin, natalina ayan ti panunot kan pusok. Iso ajak kayaten ang maulit ti napalabas. Maragsakan kami unay. Kan kayat ko ti agkid daw kada kayo, Alfred, Viola, iti pamakawan. Pakawanen dak iti naglabas. Gaputa oray da kayo kat inraman ko aginura. Agpapan kanyak. Inraman kayo aginura. Uray sika ampaong. Ginura ka mat. Kat agkidawak mat iti pamakawan yaw. Saan yun a panunutan dayta? Tinapatag, kat nagbalbaliw kayawn. Naragsak tayon. Kat agpapada tayo anatalina ay ti panunot kan puso tayo, gapo iti panagkapyayo. Nanang, kan nanang Sophie. Alfred, aganagagsan. Alfred, agring ka! Alfred! Viola, Ko, ipan na ko ni hospital. Aganagagkon. sige, mapantan ni ospital. Lalaki ti anak ta, Viola. Kita mo, nakaturog latta. Owen, Alfred. Lalaki ti anak ta. Adan junior ko. Si kalata ti makaamo. Nagluto kami kin ni Abalayan Sufeng iti naimas ataraon. Kas panang welcome tayo kin ni baby. Pasig na iimas ti linuto, may. Wen nagparti akmat iti manok atarakan ko. Para ka ni Viola nga agtanggad. Agyaman ha, tatang. Da kami ti makaamu iti apo may. Da kami ti agaw awer. Agtinulong kami adwa. Da kami ti para awer ken para laba. Agyaman kami unay. Ala, isagana yun tilamisaan. Taagsasangot tayo amangan. Kas panang welcome tayo kani Baby Alfred Jr. Ayun. Hey, agyaman tayo iti Diyos. Gapaw iti talinaay nga impaay na kada tayo asa nga pamilya. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.